A entregá un konsepto di lei, anto e konsepto di lei aki ta bai reglamentá pa baha, entre otro, e salarionan di parlamentarionan, ministernan i e minister plenipotensiario durante e krísis aki. Anto, e konsepto di lei awor, e konsepto di lei ei a wòrdu entregá awe a base di e kalkulashonnan ku a wòrdu hasí, manera a wòrdu anunsiá durante e reunion públiko último. Kiko e ta bai enserá ta un rebaho di kasi riba 700 mil florin den su totalidat i pa parlamentarionan so e ta bai ta un tiki riba mei mion florin. Ta un lei di inisiativa ku a wòrdu entregá, mi ta kere tur representante di pueblo ta komprondé ku esaki ta e momento ku lo mester entregá i manera minister presidente mes a bisa último durante e reunion públiko, e kalkulashonnan ta bai mustra ku lo mester entregá bastante i p'esei awor aki e konsepto di lei aki a wòrdu entregá i mi ta sigur ku tur parlamentario na momento ku nos bai trata e lei lo vota na fabor di dje. Pasobra esei ta hopi importante, e rebaho di salario i benefisionan di un representante di pueblo, un minister, ta wòrdu reglá den lei, no den un moshon. Manera minister presidente a splika durante e reunion públiko, tin un kalkulashon andando den fase 3, kaminda nan lo kalkulá kiko ta e gastunan struktural ku mester bai wòrdu baha di gobièrnu mirando e krísis ku nos ta aden. Anto den e fase ei tur e diferente aspektonan aki lo wòrdu presentá i manera a wòrdu bisá, lo mester bai hiba kombersashonnan tambe ora ku sindikatonan, etc. E preokupashon ta grandi, mi ta kere si ku gabinete Wever-Croes i spesífikamente nos promé minister ta hasiendo un tremendo trabou, diariamente ta proveé sufisiente informashon tambe na komunidat i esei ta un apelashon ku nos ta hasi mesora tambe pa por fabor sigui e medionan di komunikashon di gobièrnu. Den e kaso aki, 2 bia pa dia tin un konferensia di prensa ta wòrdu brindá ku tur informashon korekto. Ke men no bai tras di voice messages, no bai tras di Facebook, mi ta kere nos tin e medio di komunikashon ofisial awor aki di gobièrnu, ke men sigui e konferensia di prensanan ei. E parlamento tambe, pa loke ta e situashon aktual, ta bai kambia su manera di hasi reunionnan. Ya kaba ayera nos a reuní riba esaki, pasobra realidat ta ku tin diferente leinan ku mester sigui wòrdu tratá i reunionnan ku mester tuma lugá tambe, pero ku su prekoushon debido. I mi mester bisa ku esei ta loke pa loke ta trata parlamento un ratu su manera di traha durante e krísis aki.